To be honest, le nto andizange ndayisela mna ndiyazi noba injani nje kodwa ndiqhele uyibona umbala wayo bunjani so ndizenzela yenguku eyam ke ngoku i-homemade crush nto crush nakhazi loo nto kuyiyo mhlawumbi ngaphambili so ke ndinazo ii-ingredients zam endizozenzela ngayo ndizonibonisa uba ndizoxuba ntoni ndixube nantoni but izophuma ifana nolaa hlobo abafike besila beyiyo abantu abanemali namali mna. Ndinayo apha itumata, ndibe nalo i-orange lam, ndibe nalo igaliki, ndibe nayo i-ice blocks kuba xa ndile nto ifika khuhlu xa bevele benze bathi zii-ice ezipha ngaphakathi so ibe khona ngale nto izenza umbala ngokuba ube yiyo kuba ndiyazi uba zinjani kodwa mandiqalise ndingapholisi maseko. Bafaka ne-orange aba abantu phaa kufike kufana nento eli-orange like okanye lilamuni andazi kodwa yena ndizoyifaka ndiqala ndiyibona le nto mna andizange ndithi undayidla le nto. Amanzi ngathi ndiyawalibele mandifake namanzi. Ntengu macetyane ndikuthandile sithandwa sami. Ntengu what is it? Ntengu macetyane ndiyakuthanda ukuchitha lo mna mandifake igaliki. Sikhathele nje abantu abanemali ku-Instagram sisi umuntu ayozafaka nje into ezingayibona umxubi nje ongeke nje wazi uba umxubi wantoni. Umuntu wafaka i-butternut nespinatshi ajike izinto azigrube then ngoko azisele thina ngathi into ezinto nazo nami ndinazo ndiyafaka ke ngoku zoba fithi xa wenza lo mxubi bethu nanyazi igaliki le ndiyifakileyo ke ngoku qha ine-ice apha phantsi ibisefrijini ndiyifake efrijini le nto so ingathandi ukusokolisa kodwa njengangoku ke ndiyelwandle ndizohamba ndiyisela umntu uzothini ngenaphi nazi ice blocks fane ice blocks ndiyaqhubeka naso kodwa ungenaphi where do you think ukuthi bona they are nangamnqube ntengu macetyane